Хәйерле көн, ҡәҙерле тамашасылар, эфирҙа аҙна сығарылышы. Ярҙамдан, бигерәк тә финанс ярҙамдан эшмәкәрлеген башлап ҡына торған эшҡыуарҙар, әлбиттә, баш тартмаясаҡтар. Бындай ярҙамды йыл һайын ҡала хакимиәтендә күрһәтәләр. Ҡайһы бер эшҡыуарҙар бындай тәҡдим менән файҙалана ла. Ниндәй маҡсатта был аҡсалата саралар ҡулланылыуы тураһында артабан. Бәләкәй һәм уртаса эшҡыуарлыҡ аҙаҡҡы ваҡытта үҫә килә. Урындағы хакимиәт төрлө йүнәлештәге бизнес-проекттарҙы ғәмәлләштереүгә йылдан-йыл күберәк аҡса бүлә. Үткән йылы бәләкәй һәм уртаса эшҡыуарлыҡ эшен башлау осоронда 7 миллион һум аҡса ала. Администрация города Кумертау ежегодно проводит конкурсы на выделение финансовой поддержки предпринимателям нашего города. И, конечно же, в первую очередь мы стараемся уделить внимание новичкам, то есть тем, кто только что организовал бизнес. Те предприниматели, которые создали свой бизнес, они в течение года могут подать именно по виду поддержки на начальной стадии становления бизнеса или так называемый стартап. Количество получателей этих поддержки ежегодно у нас растет. И вот про успешность, если посмотреть, конечно же, у нас есть, как минимум 4 предпринимателя успешные, которые взяли деньги на стартап именно по этому направлению и смогли открыть или какое-то кафе, или организовать там шиномонтажный центр. Шулай был программа сиктәрендә Сағыу донъя яуаплылығы сикләнгән йәмғиәт 900 мең тирәһе аҡса ала. Был аҡсаға ҡоролмалар һатып алына. Мәҫәлән, лазер гравировкалау ҡоролмаһы. Теперь мы можем не только делать сувенирку с помощью полиграфических возможностей, но и еще и гравировать. Это огромный принтер, который позволяет работать с многочисленными материалами. Достаточно интересная новая игрушка, штучка, вот, которую мы активно осваиваем. Вот, и, в общем-то, будет и уже есть уже новые подарки, новые возможности. В общем-то, интересно для горожан. И интересно, я думаю, будет и для нас самих. Уже есть. Компания шулай уҡ сувенир әйберҙәр яһау менән шөғөлләнә, цифрлы баҫтырыу һәм башҡалар. Беҙҙең ижади төркөм Гранат Лов кафеһына ла бара. Ресторан ҡала сервис үҙәгенең 4-нсе ҡатында урынлашҡан. Был кафеның тәҙрәләренән ҡалаға матур күренеш асыла. Шәхси эшҡыуар Светлана Сосипатрова бизнес үҫтереү өсөн 600 мең һум аҡса ала. Был аҡсаға кухня өсөн байтаҡ ҡоролмалар алына. Светлана Вячеславовна һүҙенән был уның өсөн көтөлмәгәнлек була. Мы никогда не думали, что мы будем заниматься именно ресторанным бизнесом, да? Так скажем, становимся начинающими рестораторами. Но это настолько интересный вид деятельности, что захватывает с каждым днем все больше и больше. Эш көйлө бара. Алдағы көндәрҙә ресторан киңәйәсәк. Бөгөнгә ял бүлмәһендә эштәр башланған. Унда караоке залы буласаҡ. Ярҙам алған тағы ла бер эшҡыуар Роман Рахман. Иң баштан үлсәп сәй һәм кофе һатыу өсөн ҙур булмаған бүлек асырға уйлай. Әммә Горький урамы буйынса арендаға алынған бүлмә ҙур. Шуға эшҡыуар кофейня асырға хәл итә. Үткән йылдың декабрь айында асыла. Бөгөнгә йыш килеп торған клиенттар бар. Кафе замечательное, я бы даже сказал, уютная домашняя обстановка. Бываю здесь довольно часто, как близко очень работаю. С утра заходим с друзьями по чашечке кофе и, как говорится, приступаем к работе. Вечерами бываем, даже с семьей заходим. Выпечка вкусная, всегда свежая, кофе свежий. Я очень доволен, что в городе открылось такое кафе. Роман Валерьевич хакимиәттән алынған 300 мең һумға кофемолкалар һәм кофе машиналарын ала. Бынан тыш һатыуҙа кондитер изделиялар бар. Был иҫәптә торттар, пирожныйҙар һәм сырламалар. Бында килеүселәр һүҙенән хаҡтар ярайһы түбән. Тут довольно-таки доступные цены. И также меня привлекает то, что у нас в городе один эспрессо-бар. Бар өс эшҡыуарҙар ярҙамды үткән йылы ала. Бөгөнгә иһә ҡала алдында ҡатмарлыраҡ бурыс тора. Эшҡыуарҙар араһында республика һәм федераль сараларҙы бүлеү. Сейчас продолжается конкурс. Мы разпределяем деньги из республиканского и федерального бюджетов. В планах у нас на эти виды поддержки выделить порядка 20 миллионов рублей из тех 95, которые мы смог город привлечь в этом году. И эти 20 миллионов рублей мы планируем распределить между 45 предпринимателями. Вот эти стартаповцы нам очень интересны, потому что интересно даже за ними смотреть, когда из практически вот на пустом месте, беря какое-то помещение, которое, ну, скажем, не использовалось, довольно-таки бывает, что там какие-то развалины какие-то, да, и они все это преобразуют, украшают, очищают и поднимают этот свой бизнес, устраивают людей. И получается такой вот, как бы симбиоз такой вот, ну, хорошего, успешного дела. Октябрь башында икенсе конкурс башланырға тора. Эшҡыуарҙарҙан заявкаларҙы ҡабул итеү ноябрь айына тиклем дауам итәсәк. Һайлауҙарға тиклем бер аҙна самаһы ваҡыт ҡала. Ҡала халҡы гражданлыҡ бурысын үтәргә әҙерме? Быларҙы беҙ урамда һорашыу үткәреп асыҡларға тырыштыҡ. Һәм беҙҙең тикшереүҙә ҡатнашҡан бар респонденттар ҙа һайлауҙарға барасағын иҫбатланы. Ни өсөн? Киләһе сюжетта. Эйе, барасаҡбыҙ. Шул бергә инде, иптәшем менән икәү барырға йыйынабыҙ. Һеҙ һайлауҙарға барасаҡһығыҙмы 18 сентябрь? Барам, обязательно барам. Ну, барабыҙ сайлауға. Ни өсөн эшләйбеҙ? Чтоб тормошобоҙ яҡшырсын, шуның өсөн барабыҙ инде. Чтоб беҙҙең өсөн, как говорится, тормош йылдан йыл матурыраҡ булсын, яҡшыраҡ булсын, условиялар булсын беҙҙең өсөн. Шуның өсөн барабыҙ инде. Балаларға, чтоб йәшәргә беҙгә яҡшы ни булсын без. Барыбыҙ тип уйлайым. Шул барырға кәрәк һәр беребеҙгә. Әйтергә. Ни өсөн? Ну, шул беҙҙән беҙҙең ҡулда тигән һымаҡ инде. Бөтә нәмә үҙебеҙ ҡарап, кемгә нәмә шул һайлайбыҙ инде. Торлаҡ коммуналь хужалығы буйынса бурыстар бөгөнгә етди проблемаларҙың береһе булып тора. Йыл башында бурыстар күләме 80 миллион булһа, бөгөнгә ул 100 миллиондан ашҡан. Торлаҡ коммуналь хужалығында булған проблеманы хәл итеү маҡсатында идара итеү компанияларының хеҙмәткәрҙәре бурысы булғандарға йорттарына барып иҫкәртеүҙәр ҡалдыра. Бурысты ҡаплау өсөн билдәле ваҡыт бирелә. Бынан тыш бурыстары үтә лә күп булыусыларға бүлә түләү тәҡдим ителә. Шулай уҡ тағы ла ҡаты сара ҡулланыла. Идара итеү компаниялары тарафынан судҡа мөрәжәғәттәр бирелә. В этом году мы подали 237 исков на сумму более 8,5 миллионов рублей. Может быть, вы скажете, что эта сумма незначительная по сравнению с долгом в 100 миллионов. Но здесь есть этому причины. Причины несколько. Одна из этих причин – это то, что мы сейчас иски стараемся подавать именно на тех людей, которые платежеспособны и с которыми вот не удалось достичь никакого, скажем так, соглашения, никакого консенсуса. Бөгөнгә бурыстар 4000-дән ашыу квитанциялар буйынса бар. Дөйөм бурыс күләме 92 миллиондан артҡан. Ағымдағы йылдың ғинуар айынан алып, суд ҡарарын сығарыу өсөн 236 ғариза бирелә. Һәм торлаҡ коммуналь хужалығы буйынса бурыстарҙы мәжбүри түләтеү тураһында бер 8 миллионлыҡ иск. Торлаҡ коммуналь хужалығы буйынса бурыстарҙы түләтеү маҡсатында рейдтар даими үткәрелеп тора. Приставтар суд ҡарары буйынса эшләй. Ҡайһы осраҡта фатирҙан күсереү кеүек ҡарарҙар сығарыла. Йышыраҡ идара итеү компаниялары мәсьәләне ябайыраҡ хәл итергә һәм йорт хужаларын бурыстарын ҡапларға мөмкинселек бирәләр. Каждая управляющая компания готова принять на работу должника. И практически в каждой управляющей компании у нас должники работают. Конечно, работа, если не квалифицированный специалист, то и работа соответствующая, там дворник или сантехник. Но работа предоставляется, и то есть дается возможность оплатить эти долги. Жилкомсервис яуаплылығы сикләнгән йәмғиәт директоры Ольга Макарова һүҙенән торлаҡ коммуналь хужалығы өсөн ҡаралған саралар етмәүенә ҡарамаҫтан, идара итеү компаниялары ремонт эштәрен планға ярашлы үтәргә тырыша. Әммә был ресурс ойошмаларына зыян килтерә. Уҡыуҙан тыш балаларҙы ниндәй эш менән мауыҡтырырға? Был һорау бөгөнгә ата-әсәйҙәрҙе борсой. Был йәһәттән бөгөн шәмбе көнө Советтар майҙанында өҫтәмә белем биреү урындары йәрминкәһе булып үтте. Бынан алда беҙҙең ижади төркөм төрлө учреждениеларға барып, унда булған түңәрәктәр эше менән танышты. 20 йылдан ашыу ваҡыт Прометей спорт һауыҡтырыу комплексында бокс секцияһы эшләй. Уҡыу йылы яңы ғына башланды, әммә бында әүҙем тренировкалар бара. Йәш спортсылар көҙ көнө башланған тәү ярыштарға ныҡлы итеп әҙерләнһен өсөн тренер Тимур Иҙрисов егеттәр менән эште август айында башлай. Был тулыһынса билдәләнгән төркөмдәр түгел. Теләүселәрҙе бында һәр саҡ ҡабул итәргә әҙерҙәр. Набор продолжается, мы принимаем всех желающих. Единственное возрастное ограничение – это с 10 лет. Юношей и девочек также принимаем. Тренировки проходят у нас понедельник, среда, пятница с 3:30. И запись в эти же дни проходит. Техник яҡтан төркөм тулыһынса йыһазланған. Был, әлбиттә, сифатлы рәүештә тренировкаларҙы үткәрергә мөмкинселек бирә. Шулай, мәҫәлән, быйыл хакимиәт ярҙамында профессиональ ринг ҡорола. Шулай уҡ боксерҙар бирсәткәләрен һәм боксер тоғон алыу күҙаллана. Боксҡа ағымдағы йылдан алып иғтибар үтә лә ҙур буласаҡ. Сөнки был спорт төрө Күмертау ҡалаһында үҫтереү өсөн билдәләнгән махсус программаға индерелә. Был иҫәптә шулай уҡ дзюдо. Һәр бала һәләтле, тик быны ваҡытында күреп, уның менән эшләргә кәрәк, ти педагогтар. СССРҙың атҡаҙанған тренеры Александр Погребач һүҙенән, улар һәр бала менән эшләргә әҙер. Балаларҙың физик әҙерлеге мөһим түгел, тик барыһы бала спорт менән шөғөлләнә алыуын иҫбатлаған медицина белешмәһе талап ителә. Мы, наоборот, стараемся больше привлечь таких слабых мальчишек, которые, чтобы они здесь развивались лучше и занимались, поменьше болели. Стараемся ходить в лес по возможности, по погоде, занимаемся в зале. Очень большое внимание акробатике и гимнастике, подтягиваемся на канате. Ну и самый главный наш профиль – это единоборство, борьба, дзюдо, отработка приемов. Беренсе төркөмгә 20 бала яҙылған. Тәү дәрес уйын формаһында үтә. Балаларға, әлбиттә, был оҡшай. Байтаҡ секциялар Юбилей спорт комплексында эшләй башлаясаҡ. ФОКи, плавание, греко-римская борьба и игровые виды спорта. В этом году на плавание разработана отдельная программа для начинающих заниматься плаванием детей. Поэтому годичные программы, двухгодичные. С этого года мы набираем маленьких детей, чтобы они могли научиться плавать и дальнейшие как бы повышали свое мастерство. Берәүҙәр спорт һайлаһа, икенселәр сәнғәт һәм ижад. Бар эш йүнәлештәрен берләштергән учреждение ул балалар ижад үҙәге. Был көндәрҙә бында асыҡ ишектәр көнө үтә. Экскурсияларға төрлө мәктәптәрҙән балалар килә. Бында улар педагогтар менән таныша, төрлө уйын программаларында ҡатнаша һәм сәхнәлә сығыш яһап ҡарай. Спорт аэробикаһы, тегеү, вокал, бейеү был тик бар эштең бер өлөшө генә. Традиционно в Центре детского творчества в начале сентября проводится неделя открытых дверей. Педагоги отдела художественной самодеятельности, спортивного отдела, декоративно-прикладного творчества, технического творчества с удовольствием приглашают в свои объединения, рассказывают, игровые программы проводят развлекательного характера и знакомят всех желающих с деятельностью своего отдела. Өҫтәмә белем биреү учреждениелары ҡаланың төрлө өлөштәрендә урынлашҡан. Был йәш натуралистар станцияһы, йәш техниктар, спорт мәктәбе, һауыҡтырыу үҙәктәре, ижади студиялар һәм башҡалар. Киң күрһәтелгән түңәрәктәр һәм секцияларҙы һайлау өсөн хәҙер бар ҡала буйлап йөрөргә кәрәкмәй. Изге йола буйынса Советтар майҙанында өҫтәмә белем биреү учреждениелары йәрминкәһе үтте. Йәрминкә нисек үтеүе тураһында сюжетты киләһе аҙнала ҡарарға тәҡдим итәбеҙ. Ә беҙҙең тапшырыу тамам, киләһе осрашҡанға тиклем һау булығыҙ.